Azul fell-awen ay atmaten a taysetmatin, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-nwen Asirem n umdan. Di tedwilt-agi, akka i d-nelḥeq ar taggara n tsartut-agi, la série, tikkelt-agi-ni, u ssarameɣ Sidi Ṛebbi teɣram cwiṭuḥ, tfehmem cwiṭuḥ, ssarameɣ Sidi Ṛebbi iburek-iken, u ssarameɣ daɣen belli d tadwilt-agi-ni, ɣas ma yella d taneggarut deg tsartut-agi-ni, deg la série-agi-ni, ḍemɛeɣ ad tili teswiɛt anda ara nkemmel di tikli akked uselmed n wawal n Sidi Ṛebbi. Ad s-nsuter i Sidi Ṛebbi wakken ad aɣ-d-yefk lbaraka-ines. A Baba-tneɣ yellan deg igenwan, keččini i yessnen ayen yellan, keččini i yessnen amdan d ttexmam-ines, tiḥulfa-ines, tikli-ines, anda d acu i t-issefraḥen, d acu i t-isseḥzanen, d acu i t-irefden, d acu i t-isseɣlayen, d kečč i yessnen, d kečč i yeẓran acḥal tazmert n bunadem i txuṣṣ, ay d-nessuter i wakken ad tbarkeḍ aytmaten d taysetmatin, i wakken ad tbarkeḍ wid i d-iṭṭalayen akked tid i d-iṭṭalayen ɣer tedwilin-agi-nneɣ, u ad asen-tefkeḍ nneɛma-inek, abuddu-inek, i wakken ad tekcem lemḥibba-inek deg wulawen-nsen ar ɣur-k, tagi d tamezwarut. Barek deg-sen, barek deg-neɣ, barek deg wawal-ik, ɣef yisem ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ ay d-nessuter ayagi-ni. Amin. Aytmaten, wagini bɣiɣ mliḥ ad d-hedreɣ i kunwi akked kunemti i yumnen s ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ɛla kulli ḥal, widak nniḍen daɣen mreḥba yis-wen. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli ma yella win yumnen asmi i tumneḍ s ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d wass-agi-ni, yeɛni lukan ad neṭṭil, lukan ad tmeyyzeḍ, ilaq ad tafeḍ yella lxilaf. Yella lxilaf n wasmi i tumneḍ, uqbel ad tamneḍ, amek tettxemmimeḍ, amek i tella tikli-inek d Sidi Ṛebbi, amek yella ttexmam-ik d Sidi Ṛebbi. Llan kra ur uminen ara akk ya belli Ṛebbi yella. Llan kra gar lǧar-nsen, gar wid d wi xeddmen, d taddart neɣ deg temdint, neɣ txulef tikli-nsen d yid-sen. Ma yella Sidna Ɛisa Lmasiḥ yekcem d tidet, yezdeɣ ul-ik s Ṛṛuḥ zeddigen, ma yella tesɛiḍ ttawil i wakken ad teɣreḍ awal n Ṛebbi yerna teɣriḍ, ur tbeddel ara tudert-ik, yella wayen ixuṣṣen. Xaṭerc Sidi Ṛebbi, awal-is, mi ara d-ikcem deg wul-nneɣ, ilaq ad tbeddel. Xaṭerc yenna-d deg wawal-is, win yellan deg Lmasiḥ d lexliqa tamaynut, tajdiṭ. Leḥwayeǧ tiqdimin atan ɛeddant, kullec yerra-t-id Sidi Ṛebbi d ajdid. Yeɛni yefka-yaɣ-d tamuɣli tajdiṭ, lemḥibba tajdiṭ, tikli tajdiṭ. Imi ara nṭil abeddel-agi i ɣ-ibeddel akka Sidi Ṛebbi, deg tlata imukan. Tlata ara d-iniɣ yelmaten, les domaines. Tamenzut, bunadem tudert-ines ɣer Sidi Ṛebbi. La relation-ines, lɛalaqa-ines d Sidi Ṛebbi. Ilaq ad tbeddel. Ma yella zik, akken i d-yenna Sidi Ṛebbi deg wawal-is, ma yella zik teskiddibeḍ, tura ilaq ad tettuḍ lekdeb. Ma yella zik treggmeḍ, ma yella zik, yeɛni ur tumineḍ ara s Sidi Ṛebbi, neɣ ur s-tefkiḍ ara leqder, neɣ tura ilaq ad tbeddel tikli-inek a Sidi Ṛebbi. Mačči kan ilaq, mačči d ayen ara txedmeḍ keččini, neɣ d ayen ara, awal n Sidi Ṛebbi anda i yekcem, ilaq ad d-iḍru. Ilaq ad d-iḍru wayen ɣi t-id-iceyyeɛ Sidi Ṛebbi. Xaṭerc Ṛebbi iweɛɛed-d deg wawal-is, yenna-d belli awal-is am lehwa imi ara d-teɣli, ur tettaɣal ara ar igenni mebla ma yella tessew lqaɛa. Ihi, ul-nneɣ am lqaɛa, ul-nneɣ am akal. i ilaqen ad isew, ilaqen ad ittwaxdem, ad iẓẓu, i wakken ad d-yefk lfakya-ines. U ma yella daɣen Sidi, nekni numen s ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, awal-ines yeẓẓan deg-neɣ, ilaq ad d-yawi lfakya-ines. Ilaq ad d-yawi lfakya-ines. U lfakya n Sidi Ṛebbi, n Ṛṛuḥ, tella-d, akken i tt-id-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-d belli tamenzut d leḥmala. Tamenzut, bunadem ilaq ad yesɛu leḥmala deg wul-is. Ilaq bunadem ad iṭṭef iman-is. Yeɛni, ma yella win yellan zik yefqeɛ, ilaq tura ad inqes ufqaɛ-ines, ad ikkes akk ufqaɛ-ines. Ma yella zik bunadem, yeɛni, deg lxedma-ines neɣ deg tikli-ines, ur teṣfa ara, tura ilaq ad teṣfu. Acuɣer? Xaṭer Sidi Ṛebbi d netta i d aɣ-d-ifkan tudert, ifka-yaɣ-d deg tudert-agi ilaq ad ncabeh ar ɣur-s, deg tikli-nneɣ ad ɣ-issizdeg, deg tikli-nneɣ, am wakken ad nini, ad aɣ-ihuzz cwiṭuḥ, ad aɣ-ikkes ayen yellan merra n ddunit, i wakken ad neddu, i wakken ad nesɛu tikli tajdiṭ d yid-s. Alma nniḍen, neɣ le domaine nniḍen, gar-aneɣ d yiman-nneɣ yakan. Ad nesɛu d yiman-nneɣ, ad neqbel iman-nneɣ akken nella. Ma yella nxuṣ deg leqraya, bunadem leflani yezmer yeɣra, ilaq ara ad newwet deg yiman-nneɣ, acuɣer wihin yessaweḍ, nekkini ar dihin nekk ur ssawḍeɣ ara. Ilaq bunadem ad iqbel iman-is belli d Sidi Ṛebbi i t-id-ixelqen, yefka-yas-d, ɣas ma ur s-d-yefki ara tazmert i wayagi-nni, yefka-yas-d anda nniḍen. Ilaq bunadem ad iḥemmel iman-is. Mačči ad iḥemmel iman-is, ad ikreh widak nniḍnin, xaṭer Sidi Ṛebbi yenna-d ad tḥemmleḍ win i d-ibedden ar yidis-ik, akken tḥemmleḍ iman-ik. Ad s-tbuddeḍ i win, ibudd-as i win yellan ar yidis-ik, yeɛni win i d-ibedden rrif-ik, ayen tebɣiḍ ad ak-ibudd win yellan rrif-ik i keččini. Ɣef leḥmala-agi, bunadem ad iḥemmel iman-is, mačči lmeɛna-nni-ines temɣer aɛebbuḍ i netta kan, kulci i netta, nniḍ widak nniḍnin ur s-ddin ara, xaṭi. Mačči d wagi i lmeqsud. Yeɛni Sidi Ṛebbi iḥemmel-aɣ. Nekni daɣen ilaq ad nḥemmel iman-nneɣ akken i ɣ-iḥemmel Sidi Ṛebbi. Ha-t-aya. Yella wanda alma nniḍen, d alma anda i ɣ-icurek tikli d widak, d yimdanen nniḍen. Deg taddart, deg lkulij, deg lewzin, deg ubrid, imi ara nṭil, ruḥeɣ ussan iɛeddan ar tmurt, ẓriɣ amek nehṛen deg ubrid. Tidet kan, imi ara d-yaweḍ yiḍ, ṣṣbeḥ imi ara ffɣeɣ, ad ẓẓalleɣ ɣer Sidi Ṛebbi, tuɣ lḥal, yeɛni, bunadem ad iẓẓall, ad issuter i Sidi Ṛebbi lbaraka-ines, lbaraka-ines i widak nniḍnin. Meɛna tella yiwet lḥaǧa daymen ssutureɣ-tt i Sidi Ṛebbi, qqareɣ-as: "A Sidi Ṛebbi, aql-in ass-agi-nni ad ffɣeɣ, aql-in ad dduɣ deg ṭumubil, ad ṭṭfeɣ taksi neɣ ad ṭṭfeɣ aṭubis, ay d-ssutreɣ i wakken tacḍaṭ-ik ad d-tres fell-i." Tidet kan, tkeččem-iyi tagadin tameqqrant, lxuf d ameqqran, imi ara kecmeɣ deg ṭumubil dinna deg tmurt. Acuɣer? Xaṭer tanhart-nsen mačči d tanhart, d lfinga, d ayen ineqqen akk ya. Ihi, ma yella keččini d amasiḥi i telliḍ, neɣ kemmini d tamasiḥit, ilaq, d wagini d lemtel kan, yeɛni, ilaq imi ara tiliḍ deg ṭumubil tnehreḍ, zdat, telliḍ zdaxel n ṭumubil, tnehreḍ, ilaq tanhart-nni, ilaq ad d-tesbeggen cwiṭuḥ, neɣ ad d-tesbeggen aṭas, amek i k-ibeddel, amek i kem-ibeddel Sidi Ṛebbi. Ma yella tnehreḍ am imehbal, akken nehṛen imehbal, d acu d lxilaf yellan? Ulac. Ma yella ur tettqadareḍ ara, ur tettqadareḍ ara lkod. Ma yella tzemreḍ akk ya ad tiliḍ d ssebba n lmut i widak nniḍen. D acu ihi i yellan gar-am neɣ gar-ak d winna ur nessin ara kan Sidi Ṛebbi? Ẓriɣ, ddiɣ d yid-sen. Yeɛni tidet kan d imeslayen, ulac imeslayen, yeɛni ur ssineɣ ara kra imeslayen ara d-inin ayen ḥusseɣ deg teswiɛt-nni. D leɛǧeb akk ya, d yir tanhart, d yir tikli, d yir. Ma yella nekkni d yumnen s ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ilaq ad nxalef widak nniḍen. Mačči xaṭerc d lɛaliya, xaṭi xaṭerc d awal n Ṛebbi. Ticki tesɛiḍ llamba, ticki tesɛiḍ taftilt deg ufus-ik neɣ deg ufus-im, ilaq ad tceɛleḍ. Ilaq ad tceɛleḍ llamba-nni, ad twaliḍ abrid. Imi ara twaliḍ abrid, ilaq ad telḥuḍ akken iqwem. Dagi i d lxilaf. Abrid-agi-nni, agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-d: "Nekk i d abrid, d tudert, d tidet, d tudert." Ihi, mi ara nelḥu deg ubrid-nni, ilaq ad nelḥu s tidet. Ilaq ad nelḥu s tudert, mačči ilaq ara nawi lmut anda nniḍen, ilaq ad nawi tudert. Yella wanda nniḍen, lehdur-nneɣ ɣef widak nniḍen. D imdanen i nella, mačči ur nelli ara d lmalayek, d imdanen i nella. Lameɛna, imi Sidi Ṛebbi tekcem-d tafat-ines deg wulawen-nneɣ, imi Sidi Ṛebbi, ṛṛuḥ-ines izdeɣ deg-neɣ, yesɛa tazmert i ɣ-ittbeddilen, ilaq daɣen ula d iles-nneɣ ad t-nbeddel. Sidi Ṛebbi yenna deg wawal-is, win yettakren ilaq ad yeǧǧ takerḍa-ines, win iskiddiben ilaq ad yeǧǧ lekdeb-ines, win ireggmen ilaq ad yeǧǧ rregman-ines. Ilaq tikli-nneɣ ad telhu, ay atmaten, a taysetmatin. Iles-nneɣ ilaq ad s-nexdem ṣṣrima. Lhacya, imi ara tṣerrmeḍ, imi ara tṣerrmeḍ, ṣṣrima-nni ad d-teɣli ɣef yiles-is. Aserdun ad yebɣu ad iruḥ ar dihin, neɣ aɛidiw ad yebɣu ad iruḥ ar dihin, bunadem ad d-iṭṭef kan s ṣṣrima, ad t-yerr, ad t-isselḥu anda s-yehwa. Akken i daɣ nekni, ilaq nekni iles-nneɣ, surtout iles-nneɣ ilaq ad t-nṣerrem. Ur ilaq ara nhedder f widak nniḍen, ur ilaq ara nekkat f widak nniḍen. Ɣas mačči kan d aytmaten-nneɣ, d taysetmatin-nneɣ, widak-nni yellan deg ddunit, widak-nni yellan deg ṭṭlam, widak-nni d aytmaten-nneɣ, nečča yid-sen, nessen-iten, d dderya n leɛmum, d irfiqen n lxedma u kullec, ur ilaq ara newwet deg-sen, ur ilaq ara newwet deg wayen ttamnen, ur ilaq ara newwet amek tɛebden deg Ṛebbi, ilaq ara newwet deg-sen, ilaq nekni ad ten-nbarek. Tikli-nneɣ ilaq ad tbeddel. Tikli-nneɣ ilaq ad tbeddel. Ilaq ad nelḥu am tarwa n Ṛebbi. Meyyez, a gma, meyyez, a weltma, ur teṭṭileḍ amek theddreḍ ɣef widak nniḍen. Theddreḍ s wayen yelhan, neɣ theddreḍ s wayen ur nelhi ara. Meyyez u xemmem. Weṭṭil tikli-inek, i wakken Sidi Ṛebbi ad k-iǧɛel d tafat anda tettiliḍ, ad kem-iǧɛel d tafat wanda tettiliḍ. S wakka i d-nelḥeq ihi ɣer taggara n tedwilt-agi-nneɣ. Ǧǧiɣ-awen lehna d lxir, ttessarameɣ ad d-tas teswiɛt anda ara d-nemyigger. Ad ibarek Ṛebbi deg-wen. Amin.